tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv lub npe tiag tiag hu ua Zeb xeem Hmoob Lis, tab sis kuv tus YouTube lub npe tias Hmoob Lis Channel na yom. Ces zoo siab hnub no kuv yuav coj nej los saib kuv ib tug neeg ej na yom, tus neeg ej zoo nkauj los tau nej pom no na. No ces yuav coj tus neeg ej no tuaj ua ib tsam movie rau kuv yom. Ua ib tsam movie muaj lub npe tias Poj Nrauj Ntxim Hlub na yom. Ces hnub no yog thawj hnub uas peb nyuam qhuav pib ua kuv tsam no pais na yom, pib ua no xwb ces vam thiab cia siab hais tias tom ntej no los yog tag kis peb yuav ua mus ntxiv zaj uas zaj movie na yom, muaj lub npe tias Poj Nrauj Ntxim Hlub no na yom. Yuav yog ib tug hluas nkauj tau ntxim hlub uas yus txiv nrauj rov qab los na. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Kuv yuav ua kom muaj ntau tos mus yav tom ntej kom nej tau saib na, txawm yog peb ua tau zoo li cas los zam lub txim ntau. Tus ntxiv no peb coj nej mus saib tus neeg ej na yom, nug nws lub npe thiab nug nws xeem thiab xeem dab tsi no. Koj lub npe tiag tiag li cas? Kuv lub npe tiag tiag hu ua Nkauj Neeb no na. Nkauj Neeb xeem Xyooj os. Nyob Pham La Vej no na. Pham La Vej, Pham La Vej xeem Xais Xoom no na. Yog tus ntxhais nyob rau Pham La Vej thiab, Pham La Vej los Muaj Hooj na yom, nyob rau Xais Xoom na, yog tus ntxhais dab nkauj tiag. Koj puas muaj Facebook? Muaj. Kuv tus Facebook sau Tseem Tos Hlub na, leej twg ho nyiam raug kuv los. Lub xeem ne? Tsis, nws tsis muaj xeem li, nws Tseem Tos Hlub no xwb na. Tseem Tos Hlub no xwb yom. Leej twg nyiam kuv no los pab na. Muaj Facebook na. Muaj tsawg xyoo? Kuv tam sim no muaj 18 ke 19. Cuaj xyoo, tab tom tuaj txawj ua nyab. Tuaj txawj ua nyab los txawj ua tub na? Txawj ua tub, txawj ua nyab. Tab tom txawj ua tub na. Peb ua nyab no txawj yuav yuam kev thiab yom, tab sis peb Hmoob tias ua nyab thiab yog ua lawm cov tub na yom. Tab tom txawj ua tub na, yog leej twg ho nyiam thiab no los es rau nws tus fev na yom. Lub xov tooj ne? Kuv tus lej xov tooj yog 020 54957325 na. Ces lawv yeej hu kuv ua Nkauj Neeb na. Kuv lub npe YouTube lawv hu ua Nkauj Tsim Channel na. Leej twg tsis tau mus saib thiab mus tiv tam kuv los thov pab mus saib thiab thov pab kom like kom share rau kuv thiab na. Nws kuj yog tus ntxhais uas muaj YouTube thiab yom, lub npe YouTube tias Nkauj Tsim Channel na. Nej ho pom nws los pab txhawb nqa thiab. Nws kuj yog tus ntxhais ua movie tau zoo saib kawg nkaus ib tsoom phooj ywg na. Nws ua movie rau peb tau saib thiab. Koj muaj, koj YouTube ne koj xav tias koj yuav ua dab tsi dab tsi nyob rau? Tom ntej no kuv xav tias kuv yuav ua ib daim movie niam pog sis niam nyab na, nej pab mus caum thiab tiv tam ne, tom ntej no yeej yuav pom kuv daim nam pem sai sai na. Koj saib saib na yom, pom no pab txhawb nqa thiab na. Ces li ntawd na, los tsis li no xwb na.